İş daa çorbacılıında ilk ayazlaradan gider. Burada büüderlär 20 soy büüm. Canavar ayın çeketmesindän daa çorbacılıı çalışannarı paklêêrlar ak aaçların tohumnarını yapraklardan, ki ütää dooru ekmää onnarı, söledi daa çorbacılıın baş uzmanı Leonid Mutavçı. Будем выращивать сеянцы. Hazırlanêrız tohumnarı, genç fidannarı dikmää deyni. Sora biz onnarı dikecez daalarda ya da kasabalarda. Ölä biz daaları eniledecez. Herbir yıl Gagauziyada eni daa dikiler, söleerlär daa çorbacılıın uzmannarı. Büütmää deyni temeldän daayı gider pek çok yıl. Bu zor iş. Семена собираются, потом уже... Ölä büüdüler daa. Biz çekederiz tohumnardan, nedän sora başlêêrız fidancıkları dikmää, ki zeedeletmää bizim daa fondunumuzu. Ektinnän eni körpä daayı, onu lääzım korumaa, zerä var çobannar, angıları otladêrlar koyunnarı ya da insannar aaçları kanuna karşı keserlär. Gagauziyanın daa çorbacılıın uzmannarı nışannêêrlar, ani avtonomiyada daa kaplêêr 15%. İrina Karaman, Artöm Topal, Vlad Tabaçuk, haberlär.